Yang kéné kadi sedih-sedih ya. Kadi rasa sing nyidang bener titiang nangkut. Sungsut kayun titiang ibu benar. Apa né mawinan sing ngelah? Apan saking suba nguni sampun ini. Ketingal punika olih ajin titiang Ida Sang Wirasti. Duaning dugas sétan ajin titiang Ida. Dugas perang Baratayuda Ida. Titiang nak kantun bobot nama titiang. Titiang kantun dadi belingan biang titiang. Tuh, sané mawinan buka jani. Salah-salah titiang. Ngrauhang panjenengan di pangraosan.